"Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum." Wahai Muhammad, qul, kata Allah, sampaikan kepada umatku, kepada umatmu, wahai Muhammad, kepada hamba-Ku, qul lil mu'minin, sampaikan kepada orang mukmin. Jangan mereka mengikut-ngikut orang kafir, sampaikan khusus kepada orang mukmin. Yaghuddu min absarihim, agar mereka benar-benar menjaga mata mereka dan memelihara kemaluan mereka, agar hati-hati mereka tumbuh bersih, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada sunnahnya Rasulullah, cinta kepada agamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi gara-gara uroe nyoe mata tanyoe hana tapeurhatikan, maka mata geutanyoe uroe nyoe han ék tabaca Al-Qur'an, wahai syedara lôn sekalian. Peumuda uroe nyoe kon hanjeuet baca Al-Qur'an. Tanyoe juga uroe nyoe kon hanjeuet tabaca Al-Qur'an. Meunyoe koran neuk tieb-tieb uroe hana pernah tertinggal, 30 thon ka iteubiet koran nyan, man 30 thon na umu teutap habéh tabaca. Hana tinggai meusaboh edisi pun tidak pernah tinggal. Pernahkah tanyoe tabayangkan dalam hati kita, kenapa bisa terjadi kepada geutanyoe uroe nyoe? Peue hana tateupeue fungsi Al-Qur'an nyan putra? Peue hana tateupeue Al-Qur'an nyan mukjizat Allah nyang geupeutreun kepada Nabi Muhammad? Hana tateupeue watée saát singoh geutanyoe lam kubur nyang geutanyong, "Wa ma imamuka?" Apa yang menjadi imam engkau, pengikut ikutan engkau? Nyang jawaban jih mandum kon koran, kon TV, kon filem. Tapi semua nanti yang menjadi jawaban adalah Al-Quranul Karim. Quran bak ulée teumpat éh, tapi dia tertinggal bertahun-tahun, wahai syedara lôn. Tabaca Quran hana payah pakai bajée lagak that. Hana payah peudeb honda. Hana payah boh minyeuk moto. Hana payah le that buah. Bék la'an 10 boh, padum boh lé edisi Quran? Padum boh, padum ôn biasa? 24 halaman. Bék la'an 24 halaman tabaca Quran, meusiôn mantong brat mata tanyoe bak dikalon, brat lidah dalam membaca Al-Quran. Kenapa? Peue ka hana tateupeue beda jih? Pakon meunyoe koran lé tanyoe nyoe na tatem beudôh, tatem jok péng, meunyoe hana péng tatem mutang ié-ié. Kon gara-gara mangat ié bak keudè kupi kon. Adak ié nyan ya intat u rumoh teungoh tabaca Quran, han ék teusit tabaca Quran nyan. Maka jih bék tapeugah-peugah gara-gara ié mangat kon. Keubukti ié nyan tabloe tapuwoe u rumoh sira tabaca Quran, han ék. Tapi ié nyan mangat ngon gara-gara tabaca koran. Nyoe beutateupeue bahwa hati kita telah rusak, hati kita telah hancur. Karena pakon? Mata nyoe keuh nyang tukang peurusak nyang pertama. Maka mata yang rusak, mata yang berbuat maksiat kepada Allah, hati yang hana lé bersih, hati yang ka kotor dengan noda-noda dosa, maka mata yang lagée nyan tapakai bak teumpat maksiat kepada Allah, mata nyoe singoh hana akan mungkin dia akan melihat kebun-kebun syurga yang indah di hari akhirat, wahai saudaraku. Jangan pernah membayangkan nikmat yang paling besar, syurga yang penuh dengan keindahan. Allah geuciptakan mata nyoe sebenarnya adalah untuk melihat keindahan syurga di hari akhirat. Geukeumbalikan lom mata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti setelah kita dibangkitkan untuk melihat keindahan wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zat Allah yang mulia merupakan nikmat yang paling besar. Mungkinkah mata yang berbuat maksiat, yang tidak pernah membaca koran, dia akan melihat keindahan wajahnya Rasulullah? Padahal para sahabat-sahabat sangat rindu dia melihat wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe hana pernah tertanam lam até tanyoe uroe nyoe, agar aku bisa melihat di hari akhirat nanti wajahnya Rasulullah. Padahai sahabat nyang ka lheueh pernah neukalon Nabi sendiri, beliau sabe-sabe ingin untuk melihat bagaimana wajahnya Rasulullah.